Фиксиктар бәләкәстәр күренмәй күҙгә, ут бөрсәһе кеүектәр ярҙамсы һеҙгә. Улар һеҙгә сәләм әйтә, ялҡынлы ҙур сәләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Ә фиксиктар кем икәнен тик мин генә беләм. Телевизор үтепте, үтеп йыялар. МПС телефондың эсенә һыялар. Кодлы йоҙаҡ. О, килә. Нулик, һин ҡайҙа? Йәшенмә. Барыбер табам. Был һинме? Эй, һин күреп торғанһың. Әйҙә тағы бер тапҡыр. Ялҡытты. Минең яңы приставкам бар, ә һин йәшенмәк уйнайыҡ тип баш ҡатыраһың. Ә ҡайҙа ул? Күрмәйемсе бер ни ҙә. Мин уны мәктәпкә алып барҙым. Ә ниңә? Маҡтанырға. Шәп нәмә! Шәп! Ә миңә уйнарға биреп тораһыңмы? Юҡ, мин үҙем уйнап туйманым. Ярай, ярай, минән берәй нәмә һорарһың әле. Көтөп тор. Өсмө, дүртме? Һа, әллә етеме икән? Оноттом. Нимә оноттоң? Йоҙаҡтың кодын оноттом. Көндәлекте лә ала алмайым инде. Минең унда өйгә эштәр яҙылған. Мин һинең көндәлегеңде ҡарарға йыйынмайым. Һорама ла. Дим, ниңә бойоҡтоң? Йоҙаҡты аса алмайым. Кодын оноттом. Аптырағанһың икән, асырбыҙ. Йоҙаҡ бер ҙә ҡатмарлы түгел. Кодлы йоҙаҡ һан яҙылған бер нисә дүңгәләктән тора. Уларҙың эсендә тағы ла бәләкәйерәк уйымлы дүңгәләктәр бар. Әгәр дүңгәләктәрҙе дөрөҫ итеп бороп, тештәрен уйымға тура килтерһәң, йоҙаҡ асыла. Тимәк, тыштан һандар дөрөҫ торһа, эстән шул уйымдар бер рәткә баҫамы? Дөп-дөрөҫ. Улай булғас, йоҙаҡтың эсенә инеп ҡарарға кәрәк инде. Тәк, аңлашылды. Нулик, һин ҡайҙа? Эш бар. Бармайым. Мин һаранға ярҙам итмәйем. Зинһар өсөн, Нулик, мин башҡа ҡыҙғанмайым. Ярай, йәлләттең. Тик аҙаҡ шунда уҡ приставкаңда уйнарға бирәһең. Килештекме? Ой, ой, ҡалай, ҡалай тығыҙ бында. Түҙ инде. Беҙ дүңгәләктәрҙе борабыҙ, ә һин кәрәк саҡта туҡта тип ҡысҡырырһың. Туҡта! Артабан! Туҡта! Туҡта! Әйҙә! Булды! Әле, һап! Тәдәш! Ура! Ә паролең яп-ябай, хатта үтә ябай. Йәшерен һан хәрефтәр ярҙамында бикләнгән нәмәләр код йәки пароль тип атала. Иҫегеҙҙә тотоғоҙ, паролегеҙ ныҡ ябай булмаһын, сөнки уны белеп ҡалыуҙары бар. Һан йәки хәрефтәр бер-бер артлы ҡабатланмаһа яҡшыраҡ булыр. Шулай уҡ пароль итеп тыуған йылды исемде алыу кәрәкмәҫ. Ҡатмарлыраҡ код уйлағыҙ. Уны онотмаҫ өсөн ҡуйын дәфтәренә яҙып ҡуйығыҙ ҙа берәүгә лә күрһәтмәгеҙ. Паролде онотоп ебәрһәгеҙ, тиҙ генә әлеге дәфтәргә күҙ һалып, иҫегеҙгә төшөрөрһөгөҙ. Ә ни өсөн биштәреңә һин йоҙаҡ элдең әле? Малайҙарҙан приставкамды йәшерҙем. Мәктәпкә ни өсөн алып барҙың улайһа? Класта маҡтанғым килгәйне. Маҡтандыңмы инде? Юҡ, Уны күрһәтһәң, бөтәһе лә биреп тор ҙа биреп тор уйнарға тый башлай. Шуға һин уны йәшереп берәүгә лә күрһәтмәнеңме? Күрһәтмәнем шул. Улайһа ниңә мәктәпкә алып барҙың? Маҡтанырға. Үәтәй маҡтансыҡ. Һаран һин. Ой, ни, элек һаран инең. Приставкаңды уйнатырға бирәһеңме? Ярай, алығыҙ. Беҙ һиңә ҡамасауламайбыҙмы? Шымыраҡ китерешегеҙ. Өҫтәл һелкенә бит.